YouTube, good morning. Welcome back to Coloring Book TV. This is Davidan. I'm hosting the intro for today. I want to thank you for coming back. Remember to click the like and the subscribe. I have a very important message, but first, welcome to the new movie, Jealous Ex. What I want to say is tomorrow is my birthday, guys. So guess what? Mi a fling out a music video for Davidan 1LF on the YouTube. Yuh see mi? The link out there in the description, so mi want to check it out. Tomorrow it a drop on birthday. Do go over and give it a like and a subscribe. But watch out now, Puppy Dan have something him want say. Welcome to Coloring Book TV. As a Davidan done tell unu from inna start already. So this movie is called Jealous Ex-Girlfriend. Mi know unu see title. So people, we kinda go on a little bit different inna the movie. Yuh understand? If yuh realize, a mostly night scene inna the movie. Yuh understand? So, yuh know, only one bag a rain da fall. Yuh know, we deh a yard and we did boring inna the night. And we just seh, yo, I just go on something inna the night. So mi hope unu love it, yuh understand? Mi know certain thing coulda better inna it. So mi pree still, mi nuh know if unu pree said way, yuh understand? So mi hope it good, yuh understand? And yuh know, we did supposed to fi film a movie this week, yuh understand? We start and reach 11 minute, but through pure rain, so we nuh get a chance. So go try mi best to do it Sunday, yuh understand? That is this Sunday. And people, remember, May 11, that is tomorrow, Saturday. Yuh understand? Yuh know seh a Davidan birthday, so we just do it right, my people. Yuh understand? Big up unu self. Watch the movie. Hello. Sit down, sir. How, what happen? How name John Gotti? Nuh come laugh with mi. Yuh a search mi phone? What yuh mean if mi a search yuh phone? Mi a spend money buy yuh. Mi a worry bout who name whatever inna mi phone for. Who name John Gotti? Phone weh yuh a text a bag a bag a gyal dem. Oh. Eh? So John Gotti and mi nuh Gotti. And that yuh try to show mi? Eh? God, if yuh nuh busy. God, if yuh nuh busy, nuh come put God. Mek mi phone. Can mash mi, mash up this today. If yuh can see mi buy it. Who name John Gotti? Can yuh take it back? Take it back. John Gotti, buy mi one. So this year yuh come back here with yuh clothes off, yuh know. Fi mess up mi brain. Eh? Mi nuh tell yuh seh fi never come back here. Take back the phone. John Gotti, we buy it back. Who name John Gotti? The same somebody weh go inna mi phone, go seh a him name so. And that yuh really tell mi inna mi face? Why yuh out here search mi phone for? And that yuh really? Eh? Why yuh out here search mi phone? Yuh know seh yuh nuh rate mi. Who give yuh right fi out here search mi phone? Yuh know seh yuh nuh rate mi, the next day yuh can't come back. What yuh mean? Mi a watch my pooms. Yuh went born with it? What yuh mean? Mi seh if yuh went born. And mi a work inna that and item and mi a spend pon that. Yuh hear? When yuh want shave, I will shave yuh. Eh? And yuh come, so, yuh come, come. Calm down, calm down. Mi ask yuh a question. So who tell yuh seh yuh do it good? Eh? Oh. All a that weh yuh just seh, who tell yuh seh yuh do it good? Oh, that's where yuh go find John Gotti. Yes, 'cause John really Gotti. And mi nuh Gotti. Yuh nuh Gotti. And today yuh go dead. And today yuh go dead. But today yuh go dead. John Gotti and mi nuh Gotti. Sit down. Come here. Boy, mi bust up yuh face. Bust up who face? Who yuh a deal with? Bust up who face? Who yuh a deal with? Hey, I got, yeah. Hey, watch it, yuh know. Oh, yeah. Watch it, yuh know. Yo, as a matter of fact, sit down deh so. Oh, yeah. Yeah, like, yuh know, so mi call mi gunman brother fi yuh. Lift up from yuh seh, yuh know. Lift up from yuh seh, yuh know, you. Yeah, let mi have my mouth. Yeah, let mi go. Come here, give me this. Come here. Sit down yourself. I kill you, wanna kill you in here? Eh? Who buy all a dem? When yuh kill mi, weh yuh get out of it? Who buy all a dem, man? Who do this? Where scissors dem? I take it back, everyone. Let go mi ear. Let go mi ear. Dem man, yo, what happen? Why everything change? As a matter of fact, yuh see mi ear and mi nails and all a dem something deh weh yuh see do, a nuh your money do it. Yuh see money weh yuh give mi? Mi use that the money deh. Give who? Give who? Mi give one a mi man dem because dem ask mi fi money and dem too always a give mi, and one time yuh take my money. He ask mi fi money, give man dem. So I see him. Yuh must say kill him, kill him. Yuh take my money, get. Take my money, give man. Yuh know what? Come out and place. Come out and place. A problem want put mi. Come out and place. Tell mi things, man. Come out and place. Come out and place. We be killing this here. Come tell boy, give man my money. And oi! If yuh ever put back a foot over yah so, mi bang yuh up. A pull di pin yah. Yeah, baby, a pon my ends mi deh inna di night, man, yuh see mi? If yuh waan come gi mi a link, yuh come gi mi a link, man, yuh see mi? 'Cause mi alone over yah, yuh know. Brother. Hold on, hold on. My boyfriend beat mi up over here. What? Weh yuh seh a while ago? My boyfriend beat mi up over here. Yo, yuh know seh yuh nah listen to yuh. How much time mi tell yuh fi lef dat deh idiot bwoy deh up deh so? Every minute man haffi a come and a put yuh back inna yuh house, and then by tomorrow unu gone back again. And mi a tell yuh fi lef him, man, yuh mek him man. Yo, forward deh, man. Yo, mi nuh like when man play wid mi sister, yuh know. Come in, man, and stop a bawling. Yo, fly up yah so. Yo, fly up di door, yuh. Yo, tek yuh bawling off yuh face, bro. I'm tell man. Yo, fly up yah so. Yo. Yo, yeah, yeah. Oh, go, mi general. Weh yuh dealing? How long mi nuh see yuh, father? Wah inna yuh house, man? A yuh sister? Bawling. Wah yuh do? A yuh sister? Yeah, mi sister. So a yuh bad man brother dis? No, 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 bad man brother. Kinda ting dat weh yuh dealing, man? No, mi a wonder 'cause mi must seh a school dis. Good. Anybody dis yah a school, now mi a defend yuh, seh. Alright, weh man, must seh yuh guide mi, yuh know, yuh. Brother. Wah yuh house, girl? Wah yuh do? Yuh nuh come over fi defend mi. I come in, go inside. I come in, come over deh, tell mi seh yuh waan come sleep wid mi and mi woman over deh, yuh know, seh if him can sleep inna hall. Mi cyaan mek him stop mi food. What? Yo, I come, mi come out yah so wid di bum bag. Go on in, girl. How yuh do? Di man a bad man. Inside. Behave yuhself. I want yuh. Yo, I come, mi come out yah so wid di Kel-Tec, yuh know, daddy, mi a wonder who, yuh know. No, man, yuh nuh haffi tek it so serious, man. Yuh know wah wi do it for school days, man. A prank, yuh know, seh mi a wonder which bwoy this a knock pon mi door, seh daddy. Run one this in waist. Maggie, come out of it. Maggie, daddy. Come, mi nuh have something pon mi, mi lef it, mi lef it fi mi bwoy down so. Yeah, man, big up yuhself. A mi sister still, yuh nuh haffi deal wid dat. Mi never know seh yuh sister, yuh know. Yeah, man, just tek time wid dat. Brother, yuh know my ting come down, daddy. Mi seh a school days, no bwoy couldn't grown inna. Sure, man. No principal, no teacher. A yuh know seh, man, mi come over yah beat up di door, mi see seh, yuh know weh yuh go, man. Mi go fi knock it. Oh, and I hit still. Yo, di one dat one knock pon mi door, seh, yuh know. Sorry, boy. Yeah, man, yuh good, man. Big up, yo, a long time mi nuh see yuh, yuh know. Just go sex her and so, nuh bother beat her. Yo, easy, man. Yuh know wi nuh sex, man. A beat wi beat it. Alright, yuh know dat, man. A mi little sister still, yuh know, no damage, man. Yuh see, mi cook some food, yuh see mi? Alright. Alright. Hey, hey, hey! A nuh yuh deh go fi come talk bout bad man brother? Yuh look pon mi. A only mi know seh mi used to back dem youth deh a school. If a never mi brother lef school, yuh know. A dat mek mi know, yuh know. Yuh know dis a pillar yah. Come on, Tio. Yuh know yuh brother something fi do, Tio? Eh? Yuh come in yah so, show yuh some respect, yuh know, 'cause yuh nuh behave yuhself, yuh know, dat mek mi know, yuh know. Look at the clothes. A nuh sex wi a have, 'cause yuh get too rude, yuh know. Right now, yuh discipline, yuh know, here. What is she? Show yuh. Come on, son. Open up yuh foot then. Hello, hello, oi, oi, oi. Get up. Yuh a irritate mi. Every day so. Wah irritate yuh? Listen, yuh a irritate mi now. Relationship boring, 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 boring. Look pon di hours a night. Yuh never seh, "Alright then, mek mi, yuh come nice mi up or sitting," it just boring. Nice. Nuh come near mi, yuh know. When mi a nice yuh, nuh be a TikTok yuh gone pon. Yo, excuse mi, yeah. Yuh just a irritate. And gone inna kitchen every minute and mek tea, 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 like yuh a lunatic. So yuh drink tea, yuh mek tea gi mi? Drink which tea? Yuh boring, yuh relationship boring. Every drink tea a night. Yuh a idiot. Tea drink a morning time when time wi get up. Eh? Wah mi look like to yuh? Well, mi used to drink tea a morning time and before mi go to bed a night time. Before yuh go which bed? This is old people yuh grow with. This is modern time. Well, frost box. Well, yuh never know seh old man a tek up. No, if yuh inna bed with mi, a talk about yuh relationship boring. Mi nah get no good love. Mi nah get no money. Mi nah get no good love, love up, love up. It just boring. It just dead. When last yuh carry mi out? Yuh know what woman pon TikTok coulda seh? Liar! He's a liar. Big dog so terror deh, dem seh mi just can't go out deh. He's a liar. Anytime wi inna bed and wi a do it, yuh always a run and fight. And talk bout yuh can't manage no more. When last mi have sex? Eh? Yuh waan go mek When last mi have sex? Tea, tea, tea. What? When last mi have sex? How fi have sex when yuh inna kitchen every minute? Like yuh a lunatic. Oh, eh? So we can't have sex inna kitchen? Have sex inna which kitchen? Hmm? Seh a kitchen mi cook inna. Yuh can't come fi mi outta kitchen and carry mi come in here. Yuh nuh romantic. That's what mi a talk bout, yuh nuh romantic. Who nuh romantic? Mi nuh bout my babe and call and seh, "Babe, come keep mi company." Not even that yuh want do. Listen, yuh relationship boring and mi done. Mi nuh want this no more. Mi a pack up mi things and mi a leave. Excuse. Yuh know seh yuh sick inna yuh head. Excuse, excuse. Yuh sick inna yuh head to bombard. Yuh talk bout nuh romantic. Just fi sex inna kitchen, what that? That a disrespect tick. Hear? And stop gwaan like a fool, yuh nuh have no sense. Weh yuh deh go? Weh yuh deh go? Yuh nuh even have no clothes, just dem two bag clothes yuh come a wid. Yuh come like a so. Don't come back, yuh know. Don't come back. A dat mi a mek yuh know, come slam this like a yuh buy this. A dat mi a mek yuh know, mi fi slam it. Oh. See, wah yuh a crush yuh head so fah? Yeah, no, I shoot. Fade some so. Don't do that. Don't do that. 'Cause if mi a scratch mi head how long and yuh nuh notice that. A now yuh a tell mi seh mi head. Oh, that mean yuh a nuh good friend then. Not true, mi a look up road and mi look round. Mi see seh yuh still a scratch yuh head. So mi haffi wonder if a sitn inna yuh head and mi know seh yuh just done all a fresh. Yeah, mi glad seh yuh deh back pon di road and now. What do you mean yuh know that? Like, yo, still on, still on. What gwaan fi yuh and fi yuh girl? Brother, another girl is a stress out mi life, my youth, even though she give mi a buzz. Yuh see mi right now, the new Ketty mi want right now, yuh know. Man. The new Ketty mi want right now. True. What thing see him be around so? Yo, mi a tell yuh, that girl deh, every time mi go out deh, a pure nyam nyam front argument di girl a tell mi bout. Nyam front? Mi haffi lef her up deh, see mi a seh, "Girl, know weh yuh a seh to mi, youth. Nyam front? Know weh yuh a seh to mi." What yuh mean when yuh seh nyam front? Nyam front like she a seh eat her front. Like her PUSSY. Yeah, mi nuh deh pon anything weh. But yuh nuh box her inna her face? No, mi just lef, mi just cut. Yeah, idiot, yuh shoulda push him and tip on line tumok. Tell her fi which front, which PUSY. Push. Yuh mad? Mi see her again, mi a do that. But yuh a lunatic, brother. Yuh fi eat it. No, a one time she seh that. No, nuh matter feel like mi a eat that. She tell mi seh she always a seh it to yuh. Some of the time she seh some man. Tell mi that, yeah. Hello, hello. Show the shop lock. Shop lock, give me. Shop lock, man. Yeah, minute now. Yeah, move so fast. Excuse. Hello. Hmm? Yeah, minute now. Mi hungry. Mi place, yuh know. Fi hungry, mi nuh can get a. Mek dem come open the shop. No, mi gonna get something fi eat inna town. Popeyes or. What place? Yo, a listen to him, man. A mi a talk, city. Mi can't get fi know where yuh come from. Mi seh mi hungry. Yuh hungry? Mi can carry inna town after we done talk and get something fi eat. Want shrimps? Popeyes? Popeyes, want? Yeah. Coulda carry get lobster and something. Now listen to him, man. Can't afford Popeyes. Yuh have money? If him eat, a mi mek him eat. Yuh have money? Hello. If mi nuh eat, him can't. If mi nuh give him something fi eat, him can't use the bathroom. So yuh have money? Calm down, baby. A card mi use. A trust mi that come trust yuh nuh look. A card mi use, baby. Nuh have to worry about that. Yuh see mi? Watch yuh pray. Mi can go inna town. Mi feel like yuh get the proper. Be calm down, man. Mi can go inna town. Night. What's the name, man? What's your name? Jay. Hello, hello. Jay. Yeah, relax, man. A mi friend, him a troublemaker. Him nuh have nothing, and mi buy him clothes dem and something, as a real youth. Okay. A so him stay and just like gimmicks mi thing and something. And listen to him. So we can get the Popeyes? Can get more than Popeyes, babes. So where yuh talk about? Where we come from, round here? Name Thugger, yeah? Oh, bless her. So mi never yet see her. No, because mi always inside a do work and mi kinda just fly down one day, yuh see mi? Where him a come from, bro? But we can't block him out. More hear him a seh, suppose yuh a block already. I'm fi block him out. Rape him, rape and grab. Jesus, mi a go away. What yuh seh? Yuh see a joke him a mek. I'm fi rape yuh. I'm want date yuh. What yuh talk about? Now listen to him, man. But mi a wonder if yuh have money or not. Man, mi have money. Yuh have car key this? Yeah, mi car key. Bike key that. Which bike key? Yuh bright, yuh seh mi Benz key this ya. Eh? With yuh seh 100 US deh beside a mi Benz key. Look, look, look pon this a lunatic ya. Look, look pon him. Yuh see nothing pon him? Benz key. What yuh talk about? Listen, Benz park up down there so. Alright then, so. I'm here, man. Tell dem boy up on mi bike, a ride round and see mi. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Bredda, yuh a ride up and down pon mi machine so, daddy. Come, mek wi go weh wi a go now. Mi waan carry bi inna di town go get something. Come here, nuh, man. Bike key dat? No, mi car key dis, but mi car, mi lef it down. No, yuh nah come pon di bike. Hello, baby. Mi lef di car down a machine. Yuh see yuh hungry. Mi nah go pon di bike. Which bike? Calm down, man. Mi nah go pon di bike. Calm down, man. Gwaan, gwaan. Yo, come in, come in. Mi nah go pon di bike. Seh she hungry, man, carry her get something to eat. Yuh see mi? Yo, don't mek yuh touch mi bike. Huh? Don't mek yuh touch mi bike, bredda. Yuh see, a Max a come back. Yeah. See, yuh done Max thing, yuh want mi tell yuh seh fi Max. Alright. I see him, him a Benz. Yeah, mi gas money just running. Him a Benz. What yuh mean? Yuh mean, yeah, wait, wait deh. A fi mi things di youths dem ride up inna di village. Vehicle, man. My bike and mi have around six more bike over there, so see two a mi car park up down there, so I seh, yuh know, a mi a general people, you know. Bredda, weh yuh tell mi seh, yo, dis a man yah seh yuh nuh drive over yah, seh, yuh know. But tap par wid him, yuh know, 'cause every minute him waan come inna mi car, yuh know. But him yuh friend, mi believe him. Who yuh? A mi work fi him and I'm boss. Yuh get mi? Seh a worker. Yuh mean? So mi tell yuh seh mi tek care a dis a youth yah. If a nuh mi, dis a youth yah cyaan wear sensible clothes and eat sensible food, and mi tell yuh dat seh it's just a gimmicks youth, and yuh know seh mi nah go low him out, 'cause mi go sorry fi him. Him kinda. Yo, father, a tomorrow mi a bring in di pay, yuh know. Eh? Tomorrow mi a bring in di pay, yuh know. Yeah, man, a wah day, man? Nuh seh 40, man, yuh know seh mi nuh like when yuh talk dem deh round woman, when time yuh talk to woman and something, my business dem deal with different. Yuh know dat, man. Alright. Do di right thing, man. So that's a your bike. Alright, then. Big up yourself. My bike. Yeah, man. And my bike, yuh know, see mi middle name pon it, Cobra. Cobra, mi middle name, yuh know. And Nancy, mi a pick up still too, yuh know. Who? Nancy. Nancy Short, yeah? Yeah. Hush up yuh mouth, youth. Yuh nuh sense, yuh know, boy. Yeah, baby mother. Yuh seh? Yuh have a baby mother. Nancy. Nancy. And then Fire, wah gwaan? Yuh just a come in. Some man a work fi mi too, yuh know. Mi nuh feel like a nuh joke to yuh, mi tell yuh seh people inna di village work fi mi, yuh know. Eh? Yeah, weh Wizard dem? Yuh know seh mi nuh have it pon mi. Jah know, father, Wizard dem run out, yuh know, so we haffi go try. I pick up Nancy still fi him change him mind. Alright, alright, alright. I said. Yuh see fi mi thing. What kind of work? Yuh see mi? Yuh a scammer? Mi nuh want a scammer man, yuh know. Mi nuh scammer. Mi work wid di president. Hello, a mi a talk to yuh. Wah him seh? Mi a talk bout Nancy. Believe him, yuh know. Believe wah? Wah mi a tell yuh fi yuh believe? Mi a talk bout Nancy. Yuh see mi? So yuh have a bike, yuh have two people work there, yuh have a Benz, weh iPhone deh? Yeah, weh di iPhone deh? Yuh can take nice picture fi mi? Left over yard pon charge, man. Watch yuh pray. As mi a seh, mi work wid di president. Mi haffi tek care a di people dem inna di village so dem cyaan too hungry and sickness, yuh see mi? 'Cause by end a di day, if mi nuh tek care a dem, dem waan come rob mi. Yuh see? President a wah? Wah yuh tell mi think for? Eh? President? Wait, mi seh mi work wid di president. Show mi one picture. Weh yuh iPhone deh? See, no man, calm down. Yuh just a search, search up mi things, yeah? Look deh, mi belly flat, flat, flat. Mek wi go buy dis something now. Yuh see yuh belly? Belly flat fi true, come on. Yo, but watch out fi gate, man. Don't mek nobody go over mi yard, yuh know. Yuh see mi? No, bredda, mi nuh want yuh come nowhere wid mi, 'cause yuh just a tell pure lie pon mi thing, daddy. Mi tell yuh seh, yuh mean? Yuh see a food him want fi eat too, and mi cyaan give him no food, 'cause him a grow mi thing. Daddy, watch out, man. Give mi yuh number, 'cause mi want tek picture pon yuh iPhone. Watch out, man. Stay over there, so mi soon forward, daddy. Just go and watch out fi black like usual. Yuh see mi? Go and watch out fi black as usual. Call mi, see I borrow the money. Alright. Okay. Wah yuh name? Mi dem call Prezi, man. Prezi, one. Yeah, mi work wid di president, yuh see it? Prezi. Wait, wait. Wah yuh looking at yuh phone for? Prezi, wah yuh looking at yuh phone for? No, a mi a Prezi. Yuh a Prezi? Yeah. Mi never call him Prezi. Mi seh, wah yuh looking at mi phone for? Mi and Prezi a go buy di something. Oh. Yuh can just wait. Mi a Prezi. Him a Jezzy. No driving at the Yo, Jezzy, go and lock yuh place. So forward. Okay, pizza, pizza. Yo, yo, yuh want fries? Yuh can't shot no more. Okay, no, yuh mad, baby. Monkey fries. Yo. Weh side mi come from, man? Wah yuh a kiss yuh teeth for? Look how long mi down here seh a wait pon yuh. Yuh tek so long fi come, and wah yuh a do so long? Yuh nuh know girl stay ready. Mi da, when yuh seh yuh left out, mi never get ready. Mi da be at the house and mi da fix up mi ear. Yuh ear, yo, wah dat mi cyaan bother wid sometimes. See, ear problem, yuh know. Yuh know, see, sometimes mi feel like mi woulda trim yuh. 'Cause ear always a hold up, hold up wid thing, yuh know. So I pray differently. Forget bout dat. Yeah, mi ever get late? Yeah, hug now. Okay. Alright. So how was the day? It did alright. Maybe it a go be a little bit better now. You mean? And the chicken last night never taste good. What? It never taste good. Mi see yuh lick yuh finger so, babes. No, because mi did hungry, like mi seh, mi nuh come a di shop, come just got nothing over mi yard, but it never, mi nuh like Popeyes, so mi nah go deh again. Why yuh do hurt yuh belly? It just never, we nah eat Popeyes again. It hurt yuh belly or it nuh taste good? It just nuh taste good. Better we did go Burger King and get some. Yeah. Why yuh do, it mek yuh defecate out deh? Yeah, no, it just never taste good. Which, yes, it give mi diarrhea. I mi ask yuh, babe, yuh think seh mi nah care back a dem place deh again. Still a normal pree. Yuh shoulda listen to him tell seh, oh, eat lobster and shrimp. As a matter of fact, pause right deh so. What mek yuh walk? Weh di car deh? Weh di Benz? Lef di car round deh so, man, fi mi boy dem a work pon sitten pon it fi mi, yuh see mi? So I walk, yuh walk all the way round here? Babes, it nuh far. Right deh so mi deh. Okay, come on. Mi nuh like walk go far when time mi nuh have mi car, yuh know. So everybody a see mi a go over here. Yes, mi nuh tek check, yuh know, nobody nuh deh pon di roadside, man. Yuh think mi live a no ghetto weh nuh hear pass pass no heap a people, people, people. A pon di scheme mi live. When yuh come a pon di scheme, dem people stay inna dem house, dem nuh come a road, come look look and watch watch people. Scheme, and when mi come a shop, mi see people out pon di road, so. Yuh see people a road? Yes, and oh yeah, call mi babes, and we nuh deh. A so mi stay, man. That's when time mi a talk to somebody when mi feelings kinda really tek a babes, mi feel I guess that's alright, yuh know, I guess that's alright. So yuh a complain for? Because mi just a try fi mek yuh understand seh we nuh deh pon di level deh yet. I understand that, mi understand everything. That's why mi a go try fi spend pon yuh and deal with yuh right way. So mi can call yuh whatever mi want call yuh. Right. Yuh know what I mean? Right, here. Can I hug yuh? Alright, this evening? I mean, the whole a it or yuh rent one part? Rent which part? Mi nuh come feel like yuh want come flap up, flap up mi style. The whole a it? What mi responsible? A must yuh granny house this. Right, like, what? Granny place. Yuh know, so mi nuh trust yuh, mi don't trust yuh. Mi nuh trust yuh. Yuh drive Benz, yuh own this. President mi work with, how much time mi tell yuh that? Mi a drugs dealer, so the whole a this a your own? I mean, everything. Yuh live by yourself? Mi alone responsible here, so anybody yuh see inna mi yard, a mi security dem. If a nuh mi dog, a mi thugs dem. The whole a it, it nice. Mi like it. Mi mek yuh know weh salt. It nice. Or sour. It nice. What yuh talk about? Tell the world and I'm going home. Everybody. Ah. Yo, yuh nuh gone home? Yuh live over here too? And Nancy, mi think deh a come. Nancy, who think which Nancy? Think Nancy deh a cook. Cook, cook what? Brother, mi nuh tell yuh seh fi watch off yuh front. Come on, man. Hold on, hold on. Front mi deh a watch off yuh front. Brother, give mi money too, brother. Yuh can't give mi money fi give mi how long yuh seh hold on fi money. No, money, man. And Nancy pay mi fi go a shop. Some money, yuh nuh pick up money yet? No, mi nuh pick up mi money yet. Yo, go and lock off. Nancy pay mi this. Go and lock off front, brother, and mek sure seh nobody nuh come inna here. Yuh know things set, man. So yuh carry it? Yuh carry back it? No, sir. So mi boy dem a deal with the thing, yuh see mi? Oh, oh. Must mi upgrade it. Oh, yuh live over here weh yuh mad. Are you alone? Eh? No, mi nuh see yuh inna car. Carry over so I deal with, man. Come in. So mi fi tek off mi slipper? Yeah, put on there and sit down. You mean? Yo, pick up the machine too for mi, boy. Here. But see, mi nah no license. Pick up the machine, but see my money tall, man. You want more license. Yo, the mad precious Benz. One, one, one. Yo, yo. No, man, sorry, sorry about that. That's good. Place this as it. Step inside now. Afraid. Yuh haffi mek sure seh a yuh alone in deh, 'cause yuh see yuh friend dem out deh so. Really, mi tell yuh seh mi security dem inna mi yard, if a nuh mi dog, a mi security dem, I see fi mi thugs dem. Place this. So yuh hear mi this? Mi like this. It look comfortable. Babes, I'm here. Babes again? Yuh feel seh fi yuh come around mi, yuh haffi comfortable. Hmm? Lie down pon di bed and give yuh a massage. Turn on back way. Give yuh a back massage. Yuh look tired, huh? Oh, tired from morning. No, no. Yuh feel? It feel alright. So weh yuh a do from morning? Nothing, like how mi did tell yuh seh mi did a go out di road when yuh did a text mi. But di people dem did tek longer than weh mi think, so mi did kinda stay pon road long. Long time mi want a girl like yuh inna mi life, yuh know. What yuh mean? So mi can show mi talent. Wait deh, easy. Yeah. Wait nuh. Yuh see? Wait deh. So mi have one question. Mi kinda nuh believe seh yuh single, 'cause mi hear nuff things bout yuh pon di road, yuh know. Sweetie, people haffi talk bout mi 'cause mi a man a di town. Mi nuh tell yuh dat seh president mi work wid. Mi give everybody likkle thing. So yuh like single, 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 like single? Well, yeah, babe, mi did inna one relationship, but it kinda complicated, yuh see it, so. Like, how long ago? Kinda tell a girl, like, give mi space, yuh see it, 'cause she a try fi wreck mi life. Space? So, like, when yuh deh pon a break? No, which break? At a nuh school mi deh. Mi deh pon break time or lunch time. Mi tell her seh if mi want she come outta mi life. She try fi stop mi. Wait, no, mi a try make sure seh wi deh pon di same page. So yuh single, yuh nuh inna one relationship, that's it. Single, mi nuh inna no relationship. Just waan start something wid yuh right now. And yuh sure? Very sure. Period. Weh yuh talk bout? Okay, well, weh yuh look for inna relationship? Mi cyaan really cook, yuh know. Can teach yuh dat, man. A wah day, man? But anything else? So mi see yuh have hair pon yuh head, mi can comb yuh hair, dat, mi can do dat. That's all. See, mi can clean and wash plate and dem something. Sweep up di yard. Mi know yuh can do dat. Yuh haffi can do dat. Mi teach yuh how fi cook and dem thing. Yuh nuh haffi worry bout dat. Yuh see, Pri, yuh see, once yuh deh round mi, yuh good like gold. Mi a tell yuh. Okay. So yuh want mi move in wid yuh or yuh want to take it slow or? Yes. Yuh coulda ask dat. Right, 'cause yuh see, up a di place weh mi live a bare trouble. Like a bare trouble. Mi late pon mi rent, mi light bill sky high, a bare things. So, and yuh room comfortable, like mi like this. Sweetie, mi go tek yuh. It's comfortable. Mi go tek yuh out a rent house. Mi nuh too like when time woman dem inna no. Or yuh coulda just help mi out wid rent, 'cause up a my house nice too. But a just bills. So mi know. Your place a small place, and even fi your place, babe, a people place, a rent yuh rent it. And this is ours. Yuh fi deh here so yuh know seh yuh can control it fi yuhself. Yuh see mi? Mi nah go tell no lie, like, mi like yuh, and di conversation dem wi have over di phone. Like, mi like yuh, like, mi a blush and I time and him look at something like. Good, no. Sorry. Yeah, kiss pon yuh body and so. Yeah, relax. Wi haffi tek it. So nuh relax, wi get relax. Yeah, no, close to yuh. Get close to yuh so wi get relaxing and comfortable so wi can get married soon and. Yuh know mi, yuh see, mi nuh want yuh feel like seh mi a try, yuh know, but like, mi did want some money fi do something, yuh know, if yuh Money at least, man, a wah day, man. But a nuh want it. Mi nuh keep money a mi yard, though, yuh know, wi haffi go inna town. Machine mi use, card mi use. So yuh nuh have car, no simple thing dat? Car, mi tell yuh seh mi have fi board, dem have car deal wid. Yuh didn't even ask mi how much money mi want. But at least mi nuh need fi ask yuh dat. 30 grand? 30 grand? It a nuh nothing, babes. Because it's been a while since mi have dat hairstyle, mi just a try keep up wid it. 30 grand a weh mi give my woman dem first time fi just breakfast alone. 30 grand a nuh nothing. Yuh think mi a play wid yuh, mi want 30 grand fi real? Pon mi. It look like mi a play, mi can carry yuh pon place yuh a talk bout play. Weh yuh mean? But mi a tell yuh seh mi want 30 grand fi do mi hair and mi toe and mi nails. Yeah, dat a nuh nothing, mi seh. 30 grand a least. So since dat a di least, mi hope yuh have food inna yuh kitchen 'cause mi hungry. Food, mi have grocery, everything inna mi kitchen. Weh yuh talk bout? So wi can cook? Yuh mean? Mi like mackerel. Wi can cook mackerel and franks. Anything yuh like, mi like. I want to, man, whole a dem sitting inna mi kitchen, stock up. And by the way, yuh haffi follow mi go buck up pon mi yard fi clothes 'cause mi a sleep down here. Normal, Pri, man. How are you, man? Come on, cook with me. Yuh have oil? Yeah, everything mi seh. Yeah, man, see, man, fresh. Just a come up with the bottle, man. Oh, somebody else. Yeah. Yes, oh, yeah, fi mi boy. Yuh can't tek a youth a style, no, man. Dem tell youth fi go on down stage, yuh know, man. And a your house, yuh need fi peep through the window? What yuh mean? But mi don't know. Wait, how door. A who dat? A mi, open di door, man. Yuh lock out here now. A mi. What happen? A come mi come fi, who she? A mi new woman, mi nuh tell seh mi nuh want inna mi life, girl. Enough a she, enough a she. Enough a who? A come mi come fi apologize fi how everything did end di last time. What? Apologize to who? Why yuh behave so? Apologize, mi send yuh di first time. Mi even send yuh out. Yuh lef di first time. Yuh come back. Yuh lef again. Yuh come more apologize. Apologize to who? So yuh can't just give mi one next chance? Why yuh behave so? Chance. Wait. Yuh catch back this. Obviously, mi talk to somebody else. Yuh blind? Yuh even answer dat right now. Yo. Talk to him. Guy come like innocent. Yuh nuh see seh mi find somebody new. So a she yuh find? Girl, yuh with yuh ambitious self, yuh ambitious though. Yuh with yuh ambitious self, a dis yuh really tek up. A dis yuh really tek up. And a fi mi, I deh come and ask yuh apology. Obviously, something is there, right? Okay. Something. Girl, mi seh fi dat yuh really tek up. Something weh yuh run down mi get. Mi tell yuh something. Right. Hello, mi tell yuh something. Yuh see dat man yah? Him a go beat out yuh blouse. It nuh matter. Him nuh want yuh. Dis a man nuh want yuh. Mi will fight, mi fight. Oh, yuh nuh seh no man. Hey. A beating stick him used to tek mi for. So weh yuh feel like him a go tek mi for? Everybody. And yuh nuh look better than mi. So weh him a go tek yuh for? Maybe yuh never did a do something right. Lie him a tell. Or beat. Lie him a tell. Hello. Today a which day? Today a Tuesday. Mark mi words. This is the day of victory. Yuh a go come to mi, yuh know. Yuh a go come to mi. Yuh a go see mi pon di road and yuh a go tell mi, girl, yuh Don't come from property. Just close the door now. What kind of drama? Don't come property again. Come in and Wait. Wait. What is? A big woman like that. I tell you about this girl already. So she's a pest. Mi need my brother sleep over here. No, no, no bother with that. No bother with that. You can come back out. What yuh mean? Mi tell yuh seh, not sleeping over here. A di pestilence dat inna mi life. Mi nuh tell yuh about this already. No, mi not sleep over here with dem drama dem. Mi not doing it. First of all, when mi come over here the first time, mi ask yuh if yuh nuh have no likkle drama, no likkle nothing, yuh seh no. Yuh see much time mi ask yuh? This is not drama. This is karma fi we, fi we have a sweet sleep tonight. Don't touch me. Don't touch me. Watch out. Seh yuh go mek she, 'cause she, yuh know, seh mek she come and beg mi. Right. Yuh know, seh mek she come and beg mi. It nuh matter, it nuh matter. And yuh have gold in yuh hand, and she want be in a free relationship. Mi can't tell yuh. Yuh nuh understand. Yuh nuh understand. Yuh nuh, wait, don't touch me. Let go my hand. Do not. Let go my hand. Talk now. My place inna. Yuh nuh want touch her for in here, so. Listen, mi nuh man. So suppose mi alone did here. Look how she out there so gwaan. Mad, him couldn't touch a bone pon yuh, much less flesh. Yuh mad. Let go my hand now. Mi a talk to yuh. What? Relax yourself. Yuh know Let go my hand. Yuh know want a better future. With who, you? Me. Okay. Watch out, girl, yuh mek mistake of one girl. Mi nah mistake of nobody. Fi di fact seh mi, when mi come here di first time, mi ask if yuh have no likkle drama, yuh mek it clear seh no, but girl can pop up and be rude and disrespectful. What yuh try to explain to me? Mi nah have dat, yuh crazy. So yuh nah plan fi stand up fi mi in life then? Oh, with di ex? Yuh mean with which ex? No, we didn't even talk fi dat long, but gyal a come over here. Try mi. Try mi now. Do it now. Do it now. Do it. Just calm down yourself, no man. Yuh nah calm down, 'cause yuh deh pon some crazy shit, yuh and yuh ex. So mi nah do foolishness. What? Just calm down and mek we get to know each other more, and yuh go mek dis a girl a come mash up everything. Right, right. Which right? Just let me the bag. Give me the bag. Yuh have to be smart in life, yuh know. A smart, maybe smart now and avoid all of this before it escalate and come tumble down for me. Yuh can't mek ruption come tumble in a corruption. Mi can do dat. No. Mi can do dat. No. Wah fi stop mi? See, man, just mek we go lay down and have a likkle nice time, man. And what the man a seh, man, a put on yuh attitude business. I want you. Yuh know, put di attitude out there. Mi don't like dem something dem. Mi seh, when mi come here and I like, mi ain't talk bout dem things. No, put di attitude out there, and I don't accept that right now. Come on, babe. Yuh want a massage or yuh want a, yuh want a... If this happen again, mi done, yuh know. Calm down, man, bout done. Mi tell yuh fi stop mek people come inna we business. A cross is that. See, yuh need a massage or yuh need a kiss down body, just... Mi nuh need nothing, mi nuh need nothing. Tell di girl fi stop. Yeah, by the way, by the way, yuh have her number same way? Have which number? Mek mi see yuh phone. See mi phone here, have which number? Mek sure seh yuh do have her number. Go in there, what she name? Who mi nuh even know bout her? Yeah, man, not even her name, mi nuh even member to, mi delete that out. What she name? Mi nuh member her name. What yuh mean? Skip, auntie, man a Kerisha, dem call him, man. Mi type it. See deh. Yuh see now Kerisha come up? Whatever, excuse. No, see, yuh nuh used to good loving. Yuh nuh used to loving. Yuh nuh care. Eh? Yuh nuh care. Nuh tell mi seh yuh come act like him. Come act like who? Don't compare mi with nobody. Yeah, don't ramp with mi. Don't play with mi. Don't play with mi. Don't play with mi. Excuse. Mi can't behave so. Who yuh compare mi with? Your ex? Compare with nobody. Mi seh make sure yuh nuh steal. So him seh dem kiss mi lip, yuh waan buss mi lip. Excuse. Yes, your ex come over here act like seh she nuh have no sense. Mi a talk to yuh bout yuh dirty ways and yuh come and compare mi with gyal. Yeah. I hurt yuh, want mi hurt yuh? Stop that, man. Move from here, sir. Don't raise the hand after mi. Yuh think your ex dem this? Yuh think your ex dem this? We a come out with the gyal come out. Just lift mi. Let mi go. One thing. Let mi go. Something mi want. Something mi want mi give yuh there, so come lick, lick, lick mi. Open up yuh foot. What yuh do? Eh? Weh yuh come cuss, cuss bout girl? Let mi go, Prezi, 'cause a foolish. Yuh see man, yuh see man a show over here, yuh see no man a come phone. Just relax, no man. Stop behave so now. But we take things slow now. Come, mi love yuh, girl. Mi never love yuh. Mi nuh invite yuh over here, so yuh know. Yuh come and, come and lick, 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 lick mi, yuh know. Eh? Yuh promise seh this nah go happen again? Relax, man. I want to, man. And mi a seh if yuh promise seh this nah go happen again. Yuh know, so mi girl come bring mi problem now. I want to, yuh know, just have a little time together. I want to, man. So yuh done with it? Yeah. Thing nuh normal, yuh know, man. Think a pram mi push. See how mi carry it. A D Black, Mi. Yuh lie. 'Cause mi know yuh mention white. What thing yuh talk bout? How much money mi pick up last week? Mi nuh waan see that. Mi nuh waan see no money. I'm here, man. Yeah. Thing nuh normal, yuh know, man. Alright, yuh seh mi did seh mi waan we go. Yuh like a joke thing. Right deh so. Yo, go up on this already, yuh know. Over deh, dear, though. No, I'm joke, man, if yuh go over there, see, let mi go down cheap. I'm here, man. Yeah, I'm cook, cook again. Cook right now, man, I cook food today. Yuh go up on the road? Yeah. Yuh drive the Benz? Yeah, yuh drive the Benz? I ain't never drive, you know what I'm saying? From the time yuh talk about Benz, mi can see Benz all now. I'm telling you, you see more Benz. Nah, that it matter anyways, but mi just feel like that. So that is find something. I come for mi, yuh know. 'Cause if mi can't have yuh, no other girl can't have yuh, so she have to pack her things and leave. Who have to pack and leave? It's either yuh pack and leave, or mi invite yuh up here? Hmm? Girl, mi don't talk. Who invite yuh up here? Listen, see, nobody nuh have to invite mi. See mi invite mi. So, are yuh ever leave that me? It's either yuh pack yuh things and leave, or mi and yuh have to go sleep inna bed with him. Yeah, who? Yo, yuh don't see, yuh nuh listen. Yuh nuh listen, yuh. Something wrong with yuh? Yuh a mad girl or something? Excuse. Oh, well, yuh need to come back from coming here, so. Hey! Eh? Excuse. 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 Man preke. Excuse. So yuh sit down here and how come yuh a man preke? Yuh hear mi name a call for nothing? Yes. Yes. The one little man dem run away. Why yuh never From the moment yuh lock up the man, yuh know, weh I walk up and I gonna beat every woman when get. Yuh have nothing with mi, yuh have nothing with mi. 'Cause mi know seh yuh Why yuh never come take him back when yuh left out and the little time dem when yuh get upset? I mean, come take him back now, why yuh Why yuh choose to come give problem inna mi happy relationship? Yeah, but yuh send out the girl, man, mi send my yard. Send her out. Yeah, go on out. Alright, I will be back. You will be back where? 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 Yeah, I must. Where? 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 Come on, girl, we find out where I must come. Come in here. Come in my space. No worries. Come in my space. I must come. Come in my space. Mi a invite yuh this time. What you want, you know? Come and talk to your boyfriend, you know. Oi. Come in my space. Come in my space. Listen to her and shut the door. Mi nuh inna the fuck here. Listen to her. Now in here, why she feel the need to come back up here? Yeah, yeah, man, of course. Come back up here and see now. Papa, fi show a new gyal. Mi waan see yuh come back up here, gyal. See. A joke this? That PR mind. A joke it. Yuh nuh see seh wealth weh yuh have, she want. Much time mi tell yuh that? Eh? Get up, man, go sit down back and enjoy yourself. Don't touch mi. Mi nah. B. So every time yuh seh di keep on a repeat itself? Stop worry bout she. Mi tell yuh seh mi a plan fi buy one new house up at Watchie. She nuh know which part that. Come on, we sit down back and search through di venue dem and sit down, man. If yuh see nothing, babe, yuh know seh mi have di right thing fi do. No, don't touch mi. Alright, yuh waan go inside? No, we nah go inside. This have to sort out. Like, either yuh call her, make she understand so we done. Either yuh, gyal, do. Something in your face. That's not your face. Either yuh call her, stop, man. Either yuh call her, make she understand. Put back one more white something pon yourself. Just shut up. Either yuh call her and make she understand seh when yuh done, or she can keep on pop up up here and yuh go go away. She don't listen. Mi get fi find out seh a bare coke di girl a tek. She don't listen. How di fuck, how yuh know seh she a tek coke? A fi mi people dem out a road a mek mi know wah a gwaan. A bare coke di girl start tek. So yuh people dem, yuh people dem still a communicate bout she? No, mi must have thugs dem inna di streets, yuh know. And dem know seh mi a mi ex, a mi FR. Or yuh still a communicate with her? A bare coke di girl start bun, yuh know. Di girl start be a pestilence to mi life, and di girl waan put miself inna trouble, yuh know. And that's why mi go mek mi run mi go a one place. Mi and yuh nah, right here, so mi a talk, right? We go mek gyal mek we run away? So yuh mess up mi passport dem. Yuh know what? But we nah go run away, we go do one thing. I must fi mi bwoy that. Mi a lick dat gyal wid something. Seh I haffi fi mi bwoy that. Youth, yuh lucky, yuh know. Di girl fling stone inna di car. Inna which car? What? Inna which car? Inna car weh mi nuh drive inna yet? Inna mi car. Di taxi. Di taxi car. What? Oh, a couldn't fi mi Benz. Yuh nuh know fi carry news. Yuh nuh know fi carry news. Yuh nuh know fi carry news. Eh? And mi run Yuh nuh know fi carry news. What, I see yuh carry news? Eh? What? I nuh know what just happen up here a likkle while. What happen? Di gyal dem come up here talk bout she a go move in, come wid suitcase. Look like that. Yuh and her come, mi seh if yuh and her communicate. Look like him and her still deh. Yeah, him friend, but mi waan know di truth. Him and her still deh? Eh? Him and di girl still deh? Taxi car or my Benz? Yeah, wait, wait, wait. 'Cause mi know it. Wait, mek him talk. A Voxy bus. Fi mi Voxy bus? Yeah, like yuh have a Voxy? How much things when yuh know ex a come here, yuh have a Voxy? What? Yuh know that happen? Yuh know, mi never did. I pass, mi a pass, and dem people deh tell mi. Mek sure dem nuh deh, yuh know. People pour down di car and something. Okay, that money. More yuh dust a girl fi mi, yuh know. More yuh get a girl out of mi life, yuh know. Mi nuh have no chalk. A long time mi nuh see chalk. Mi tell yuh this, yuh know. Long time yuh see what? Chalk. Yuh see mi dust her, mi nuh have no chalk. And the chalk more yuh use dust her. What? Brother, more yuh flag him. And a World Cup, yuh know. Wait, Prezi. Mi a ask yuh one question. Nah, nah, nah. Prezi, wait, wait, wait. Mi a ask yuh one question. Just relax now. Him and her still deh? Eh? Him and her still deh? Him? Yeah. My president. Dem deh or not? Mi a, when 'cause mi nah go seh mi nuh happy, yuh know, mi nah go seh mi nuh happy, but di girl, yeah, ignore mi. A 6 foot 6 more yuh send him, daddy. Yuh hear? Yuh nuh fi do that. Mi nuh play cricket, dude. What yuh pray, daddy? Just go and go mad see badness. I deal with di crime, man. I deal with it. Nuh worry yourself. Yuh nuh have no bread. Yeah, yuh tell dem, man. It's just all my life, yuh know. Man, man, I'm going to room, sit down and have a little fun, man. Go on, mi alright. Stop tell mi seh yuh alright. I'm alright, go on. We alright, babe. I'm alright. Come on. Wah yuh do over here? Weh yuh wake mi up out a mi sleep for what? For one likkle man? Wah yuh a do over here? Who invite yuh inside? Hello, stop it now, stop it now, stop it now. 'Cause mi nuh know yuh just a talk, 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 talk. Why yuh come in here? Stop it now. Why yuh come in here? Stop it now. Mi tired, yuh know, girl, a road mi a come from, yuh know. If mi can't have the man, yuh nuh have him neither. Wah yuh mean? So yuh have to go left. So why yuh left him for in the first place? Hey. up here, come and beat up my girl. Why? Why yuh beat up? Why yuh beat up my girl? Why yuh beat up my girl? Why that gun? Get out of this clutch. Talk to the girl, you know. Talk to the girl, you know. Yo, hey, girl. Push up, push up. Don't touch me. Yo. You know who you run with? Man, you come out of this now. Come out. Come out. Yo. Come out of this. Out of this. Tell her to come out. Come out. Come out, come out. Come out. Where you went there? Come out of this. Where you went there when we just move come here? That not nothing to do with me. And mi deh yah now. Talk to your girl. Well, dem nah go talk to you, and they have to leave now. Outside. Come out. What you do? I mean, if you like, talk to her. You have to leave now. Come out. You have to go through the gate now. Get the girl, you know who me, you know. You don't know who me. Yo, I want to know. I will keep your man. Keep your man. Keep your man. Keep your man, we done. Keep your man. Keep your man, we done. Girl. Yes, you come cross my line. Yo. Nice. Man. You go sorry. Why mi nah go bout sorry? I don't see man a good, good me. Sorry for what? You stink and cry the life. I hope you go for me. Come man, so, let her come go on so. Let her come go on now. I hope you go work for me or something. So you're so man, I start going so, you're going so. Anyway. So you really come do a She gone, and you don't need to talk about she right now. You don't talk about what me do. What? You don't miss me? See, never tell you top and top till you come back for sure. Daddy, Dad. What? You see your wife come back and you talk about top and top till get back. The best part about it, we back together now. You don't miss me? Mi see you every day, and every day you come check mi. Eh? Stop man, sir, man. You know, nice little girl weh mi have inna mi life. Nice woman. And it's a fool fool fi follow you and gone. You know seh the idiot girl, the girl never love you. And mi love you. So show mi now. Show mi seh you love mi. Come on. Don't stop going like you know, see. I wanna see where you love. Show mi. Come, don't stop come go on so. Show mi. Wanna know how you gonna show mi love. No, no. And when mi no do nothing, you come and come go on like. The girl I know nobody. Run her long time, and my time now. Seh I talk, man. But so you did really be a You guys have made it to the end of this movie. Make sure you like, share, comment, and subscribe. And big up to all our real mothers dem. Understand when it forward, happy Mother's Day to you all. And big up my mother, Trisha. And big up my grandmother, you understand, Grandma Shami. And big up my other grandmother, she die, Mom. Big up yourself, rest in peace. And big up the rest of mother dem out there in the world. Happy Mother's Day to you all. Big up all our fans dem weh been a support Puppy Dan. You understand? Big up on yourself. And big up all our father dem too, weh a play a mother role. You understand? Big up on yourself.